Ni le lha achalin, kum le lha kihei jing, kang hoi lai sul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu nao husung, tuisih in na um in, mihem in na hung pi, tui don lai na jon e. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Gun ngailou um ponte, insung min na itna, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao hin hamphan, sum le se hin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Thamjang phat insung nu sem dingin. kingaina hi jing in lang. Vele kang lungdol ta hi jing Amasapen pen in tuni nikhoa Kingun in asim ho phat tah a eihin puilhung uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, anina in tunia hilai muna adia nungah Hatneiching alias Baby ama Kingun a hung ho jouse, kajana le kalemnau salam kahin pesoh kei un ahi. Iphat ho ana pan tau hitin, ajeh a ina phonglhah ma bangun, lalamkai hon houbung lou number 4 hi chu hin hol uvin lang, Pathen thangvahna dingin nasau hitin, hichu isah chai teng uleh, Pa Letlal Mate deacon aman taona ahin nei ding, aman taona ahin nei chai chai leh, Nu Lunnengchin Khongsai aman maicham, ama phat, maicham luidohna phat hung hi intin, hichu hung kichai teng ahileh Pu Paokhosei Haokip aman, Church Secretary aman phat ahin kilah ding, ama hung kichai teng leh, Moulhahkin, kin thempu, Pastor pan phat ahin nei paipai ding, ama hung kichai chai teng ahileh, BYD te la sah phat, hijou teng chuleh houlim program inei soh kei u ahin, kei avel a hung dingdoh talouva, aban ban cha hung kitol dingin, Pakai minin temna le hetsahna kahin nei in ahi. Tuni phondoh ma bangun, houbung la number 4 chu imu uva le Pathen jana dingin sau hite. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong soh genthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asimmo athumnau pe jing. Na chate ga le ham na ngailu jingin. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai bol. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. bon kipah hen. Chungnungpena Pathen loupina hihen. Leichunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lansau vin. Tao uve. Kakipah uve Pakai, nachate hatlou lhasam tah hijongle, tuni chan chana damna hinkho neipeh jeh uvin amasan nangma kahin thangvah nahi. Pakai, kachonna bang tah in neilethoh leu chun, tuni kito, kiti nikho phat phate ho hi kamu lou diu ahin. Hinlah nangailutnan nachate naumpi nalai ati photchenna hijeh in, avel in nangma kahin thangvah nahi. Adeh in tuni hilai muna kin gon kahin neina diuva, adeh a kachanu, kanaonu, Hatneiching in hitobang a nangma dan thenga ji neina dinga kilhadohna program te ho ahin gona, ataona te ho nangman nana sana, chule insung mi, adeh a anu ahin, asopi chengcheng ho toh insunga kilungtoh tah a taona ho nangman nasana, tunia mitmu thei a hilai a mipi hijatpi hi ngailutna jal a kouna kachan ho toh kilhona, nang thenga hiche kin a kimangcha dinga kahung um tah jeh uvin, kaphat te ho jong nangman neimanchah peh uvin lang, nangma umpina ngaichan nanga kahung tauvin ahi. Adeh a program a hung min chong ho, vaihom ding hihen lang, lasa ding ahilouleh thusei ding ho jouse, houlim nei ding ho ahin nangma in dinpi a mangcha, chule adeh a tunia kin thempu a hung pang ding Pastor pu jong nangman nidang phat dang a namanchah banga, namanchah kit na ka program te ho hi nangma deisah banga lolhing tah hi theina ding nanga kahin lhan in ahi. Kabonchauvin naumpina ngaicha in, thangvah toh thun hatchungnung pen ka Pakai deitah Christa min in katauvin ahi. Amen. Lungmon umtah taona, Pa Laldikana konin imang tauvin ama chunga kipa thu seiyin, tun abanin Nu Lunnengchin Khongsai anu ama phat peu hitin. Hiche jou teng chule program a bang banga chu aban bana ka um talouva hung chal dingin kahin hetsah u. Pathen mi lungsetna te ho ichang uvin, gal le tol nei u hen lang, mun chom gam chom a, district chom chom a, galjam u jong le hen. Pathen phatna ho hi kidang in, tuni nikho a jong, chanu baby lhahdohna dinga, maicham kin iman thei jal in hitobang chan pha eipeu Pa Pathen ahi jal in, phat masatah in Pa Pathen thangvahna kahin pe in, hiche chunga chun, keihon kin ijat ning gong u jong leng, sah le lhang a, jet le vei a, sopi u le nao te ho, nangho nahung lhah lou uva ahile program te ho hi lolhing lou ding ahi in. Tuni nikho a insung keiho ngailutna jal a sah le lhang a hung kalsong, sopi u le nao te ho jouse, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in, naumna mun tin uva, mi chang cheh in, chibai kana bol man pouvin, nabonchauvin insung mi jouse thakhel in, chibai kahin bol in ahi in. Tuni in, lhasam mol tah hiu jong leng, Pathen in taona te ho neisan a, tuni nikho a jong hiche houdan thenga ji nei thei a, chanu tahpen, houbung a dan thenga ji nei thei a, aum thei jal in ama jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in, hichea chun, Meitei pao tho thei hi jong le chang khat chang ni sei kati. Lamkhai Khangsing a, Khangsing a kona hung te ho chu, Lamkhai a kona hung te ho chu, akhosung uva mithi anei jeh uvin, ahung uvin bu aneh uvin akile tauvin. Ahile, thamla pohpi, thamla pohpi ꯇꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣ꯫ Akileo, akileo. Oh, ho, ho, ho. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Hichea chun Meitei pao jong athugil lang ho hi kasei thei poi na. Hijeh chun ipi hile, keiho insung mite hon kangaichat pen u chu, chanu Baby Hatneiching ama phungdang jona kalsonna dinga hin, phatecha ajotna mun houbung mipite ho, khomite ho, ateh akhang, ani agang, api apu, a u anao ijakai, lunglheina, tahsa lam le lhagao lama mite ho vetton thei a hinkho aman theina dingin, houbung mipite ho le angkikhom mipite ho jousen, ama lolhinna le damtheina le pachanna dingin taona kahin ngaicha in, maicham kahin semin. Mihem hina jal in chun sei ding hi tampi kanei in, ahin phat le hun ho hi amaho jong kile ding ahiuvin, hijeh chun eiho jouse, eiho amuna um ho chengse chu kiumna lhum henlang, kikhoh jong le kidei khop lou ahin. Ahin akile ding, Lamka langa kona hung lhung ho jong hi chulai mun a um pha nailou ahin. Hijeh chun lamsao tah hung ahi jeh uvin, hijongle amaho phat dungjuiyin ajou le hung tauvin tin. Seinom tampi kanei jin, hiche khosunga amasa ding hin nukhah asah ta jong leng. Pastor pa hin houbunga deacon board ho ahin, chule alam alama youth lang ahin, youth department, men society, women society, ahilouleh khosunga akho kho haosa upa ho ahin. Nangho jouse jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in, kipana nikho ahin, seinom tampi kanei jin, phat le hun a ipi hijongle. Seinom tampi nei jongleng, tunia dingin hichan in chai ing katin. Hichan kahin seina lah seikhel ama le kingaidam hiu tin, isei khah te ho, eiho jouse a dingin Pa Pathen in phatthei eiboh peh tauhen o, kakipah e. Nikho loupi tah eimusah u Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Tuni chanu nungah Hatneiching Khongsai lhahdohna le vangthumpina kin gona hung kalsong naiya gamla, chule houbung mite ho jouse nabonchauvin kahin lem uvin, nabonchauvin chibai kahin peuvin ahi. Recommendation, seiphatna lekha hin sim ding katin. Recommendation, 11 December 2025. Nungah Hatneiching Khongsai, alias Baby, daughter of late Seikhongam Khongsai le Pi Ningkhoching Khongsai, H Kotlenphai Village hi Central Church, Monu Area, KBC Gambih number 16, Houbung Baptist member lhingset khat ahin, tuchung houdan thenga ajinei na dinga hin Board of Deacon in achung thu kholchilna kinei in, houbung dan kal a achonna ima akimu pon, ama hi houbung sunga khangthah khat hinan, sinthei umtah le ajo chana houbung le khangthah kiloikhomna a panla jing ahi toh lhonin, houbung houdan thenga ajinei mona ding ima aumpoi tin Board of Deacon in recommend kahin bol uve. Biodata: Min Hatneiching Khongsai, alias Baby. Pa min Late Seikhongam Khongsai. Nu min Ningkhoching Khongsai. Tuilut nikho 14 April 2017. Tuilut sahpa Reverend D Doungel. Date of birth 19 September 2002. Pastor Seikhokin Haokip, Pastor Central Church, Monu Area, KBC number 16, M Paokhosei Haokip, Secretary, Central Church, Monu Area. Hiche hi tuni Minister pa pilona kanei le, kei phat chan chu ahitai. Tuni ichanu, naonu, kimkhat dinga itunu jong hintin, Hatneiching, Pathen dan thenga jinei dinga, jineina dinga, houbung le insung mi, lhangsung mite hon thahdohna le vangthumpina ineina dinga hung kalsong Pathen lhacha ho ahin, haosa upa ho ahin, chukit le lhangsung lamkai ho ahin, nu le pa, nungah gollhang ho, nabonchauvin, tuni nikho program a jong hin keiman lemna le Pakai Jesu minin lemna kahin neiyuvin ahi. Moulhah nia hi tilkhouna thu chomcha cha hi kisei ji. Taona ga manpeh a ga lhahdoh jing thei chu ahi. Ahinjongle Pakai thempu khat hina le hilai muna kona asoldoh pa khat hina in, alhun teng le Pathen thu toh kitoh a ipi ti hinkho aman ding ham ti thudol a hin tilkhouna chomcha kanei nom in, kichen nia vang chu kabol ji lou ahi. Nilhah teng le hin mounu le moupa hi counselling kibol a, mipi kikhop ni teng le hin kihilna, kiphona ahilou le Pathen thu ti ding ham, sermon pa hi kabol ji lou ahi. Ahin akilhadoh ding ho vang hile, achang le le a counselling a ga kou ding sanga chu, kholang alhun teng le aji ding pa toh agom ding pa in phatah a counselling abol a, kholanga pastor pa in abol ding jong kideisah jeh chun, tunin ichanu khat le inaonu khat isoldoh ding tah jeh uvin, Rebecca Isaac ji dinga apui kon u chun a insung mite hon availhah uvin, ataopi uvin ahile, Rebecca jong chu nam lentah khat minu in ahung pang thei ahi. Hijeh chun tunia hi ilhahdoh diu nu Hatneiching hi Pathen phattheiboh chang minu, ahilou le nam lentah khat hin semdoh minu khat ahung hi theina dinga, tunia hi Pathen thudol a chang khat chang ni vailhahna toh taona ina neipi diu hintin, hiche na dinga chu eiho jouse jong ihung kigot uva, ilungthim cheh uva ama dinga taona inei diu kati hi temna kahin nei masa ahi. Bible chang mun khat in simlong katin. Ephesia mite henga Paul lekhathot bung 5, chang 21 a panin 25 chan chun sim kate. Ephesia bung 5 chang 21, Christa janan khat thun khat nungin, numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya umun. Ajeh ham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi, ama tahsa huhhinga jong ahi. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong aimalam jousea a inneipu cheng thunoiya um cheh hen. Pathen in athu isimdoh phattheina bohsa hi jong athahbeh in, tunia eiho jouse a dingin, adeh in tunia ilhahdoh nu a dingin phatthei eibohpi tauhen. Tunia ichanu inaonu Hatneiching in phatea nana ngai diu hintin. Jinei kiti hi mihem hinkho dinga athupi pen ahi. Ipen ni la kihe talou, ithi ni jong la kihe kit lou ding. Ahinla hiche kah lah a jinei ni hi thupi tah a Pathen in mihem khat in ato dinga agon thil loupi tah chu ahi. Hijeh chun tunia hi amasapen a na kipah ding ahi. Mi tampin dan thenga Pathen deiya jineina hi amu jou lou ahi. Ahinla nangin tunia hi namupa hi Pathen nathangvah ding, Pathen le nanu le napa, na insung mite ho chunga nakipah ding ahi, ti chu amasapen in kahin seidoh nom in ahi. Hichun najinei tenga ahilou le jinei dinga nakalson tenga le hin nahet dingin amasapen a kasei nom chu, najipa toh insung nahin sem teng hina le hin Christa Pakai Jesu insunga athupi pena nana pui lhon ding ahi. Sappao a gasei dinga chu Christ Centered Family. Jesu alaiya umna insung pa hi natup lhon ding ahi. Ijemtia najipan atup hih jongle nangin natup ding ahi. Ipi kiseina ham? Christ Centered Family chu ipi kiseina ham tile amasapen a chu maicham kisem jingna insung hiding ahi. Maicham kisem khah louna insunga chun Jesu akikum thei pon ahi. Maicham kitundoh louna insunga chun Pathen ahung jao thei ji pon ahi. Hijeh chun minu khat nahung hi tenga le nagelkhoh pen ding chu na insunga insung maicham duidoh ding hi athupi pena nagel ding ahi. Abana chu Christ Centered Family hina dinga anina chu ipi ham tile hin Pathen houna khohsah ding ahi. Najipan houin kai ding ati lou ni jongle nangin nagot teitei ding, houin nakaipi ding. Cha nanei teng jongle naji nachate ho chu nabol lele ding, houin a napuilut teitei ding. Aji tua kitoh tah a houin jon theilou ho chu itobangin Pathen kahe ati jongle ajou asei uve. Hijeh chun minu mopohna hi naji nachate ho Pathen houin a napuilut thei a le chu minu nalolhinna, insung nop hung kipatna ding jeh a kipan ahi. Abana chun Christ Centered Family hina bol ding chu ipi ham tile Pathen hou khat hina a peh dinga kilom, hopsom, maicham kiti ho hi najipa jong phatea napehsah ding, nangman jong phatea napeh ding. Hijeh chun Christian insung khat in Pakai a kitahna neilou a, Pakai a peh dinga lom ho apeh theilou tenga le, chua chu Satan in agomkom a ahin lah a, na insung khat chu acho chavei ding. Na insung chu acho chavei a, insung nom soh ding pa chu insung nomlou tah soh thei ahi ti chu tunia chanu Hatleiching in nahet dinga amasapen a kasei ahi. Point number 1, build a Christ-centered family with your husband. Ti chu nakichin ding ahi. Anina in Bible a isimdoh bang uvin, numei in aji aja ding ahi. Numei hi aji aja dingin Bible in asei. Houbung, Christa chu houbung luchang ahi banga, pasal jong hi numei luchang ahi. Hijeh chun numei hi pasal chunga ahung len got teng le hin insung boi. Tunai society u hi vet na le hin, insung tamtah hi numei hon a control chu, hiche Bible toh kitoh lou ahi. Pasal in a control ahi. Ijemtia naji chu jathei ahi beh jongle, nang beh naja ngai. Ajeh chu midang in najapi hijongle, nang a dia naji hitan, naluchang ahitan, insunga dinga Pathen in naluchang dia napeh hitan, midang in najapi hijongle, nang beh naji phatechan naja ding ahi. Ji ja kiti chu ipi kiseina ham? Akhatna, decision alah teng le respect nabolpeh ding ahi. Pasal in hiti ding ahi tile numei in bar ta nil lou ding ahi, tina ahi. Thil alen hihen aneo hijongle, najin nabolpeh teng le hin, napachat ding ahi. Hiche chu respect kiti chu, ahung teng le thipchan kihot leuva ding khu respect hilou ahi. Kichat le respect hi chom chom ahi. Ahinla respect iti teng le hin, iji hi ja ding ahi. Ijin thusei teng le, pasal thusei ahi teng le hin, nabol teitei ngai. Ijemtia nabol nom lou, nanop lou nau ma jongle, mi anga ahilou le, mipi lah a jumso louva, phatah keicha nangman najipa chu onem hel cha, nanop louna pa chu nasei ding. Hijeh chun, akisei nompi chu numei pasal kidin tepi lou ding ahin, numei pasal challenge bol lou ding ahin, numei pasal hi nuisat lou ding ahin. Mi mo nante, mi ang phah lou mite hi, mi toh tekah dinga chu naji chu, ipi ti sen itobang hi kihe lou mite. Ahijongle, ipi pi condition a um jongle, nangin naji nakija angaiyin, athu nanit angaiyin, asanga nahoupi lou ding ahin, onem napat jing a le hin, najipa chu mi phamo a le hung kikhel ding ahin. Tulai a pasal ho, mipa ho tamtah akhoh cheh cheh ho ipi ham tile, ajite hon asuhset e. Ijeh inem itile, chang khat asei le, chang ni chang thum a le va, thilpha khat abol a, pahcha lou a aum teng uva le chun, pasal ho chu khao kijop a, mei kihal toh khohse cheh cheh a, insung tamtah kikhen lou um ahi. Hia hi ivet a le hin, pasal ho hi alhangpi a hi thagum keng, ham ngailou, pao ngailou in a control ding hi numei e, ti pa chu kasei nom ahi a chu. Point number 2 a sei nom u chu, Hatneiching najipa hi Pakai jal a naja ding ahi. Ji jal u kiti chu minu ching hilou ahi. Najipa aphat jeh a naja ding ahipon, jathei ahi jeh a naja ding ahipon, naji ahi jeh a naja ding ahi. Chuchu point number 2 na ahi na. Chuchu baby in. Tunia pastor pan kaseipeh u hi gift ahitan. Saipikhup sanga mantam jo, belkang sanga mantam jo ahi. Tunia saipikhup belkang envelope hung kipeh u khu hapta ni jou le kichai u te ding ta. Tulai hi, ken program ibol uva jongle memento le belkang khang hi kichaisah taute kati. Belkang jong aman na ding um te he. Hichun belkang 2000, 3000 man sanga 500 hi, sum 500 hi tong jo ta chu. Hia chu, houbung mi in ihet diu chu, belpum belkang hi aman na ding um talou hi. Memento jong khu, jong chu pe theilou, va pe theilou iti vang uva. Jole, Dampi Youth Chairman pan memento ahin choi in, ama seh seh kamu. Ahi tia um ding hi nai sai lou hi. Kum 5, kum 3, kum 4 u le si ta be, memento jong. Ahi ti sanga chu, sum hi phapen hi. Hia chu Nagaland lang Mizoram a kaumna chu mi ho hin koima chan thilha hi mi pe lou. Sum a ipe teng le akipe ten adei tah khat akichoh thei ahi na. Nangin kahahsa sa bei a la mi deilou tah khat nachoh a nape sanga chu, asum in nape le amani Namphalong ham, Moreh ham, ahile Churachandpur ham adei tah khat nakichoh na chu phuchom e. Hia chu tulai a thil kipe dan ikhel jong ngai tai. Adeh deh a belkang le memento a hi ngah a be ding kati tai kei. Ahi chu tuna ho last hisah thei ho he. Kasei nom chu, baby koma kasei nom chu, thilpeh, ahilou le, akisei ho jouse a, thil le lo hena sum le pai hijongle, hiche hin, na inchen a sem ding hilou hi, na. Ama tunia pastor pan kahil nom hi nabol a hile, mi nunnom nu nahi ding ahi. Eipi thu pi lam jongle, naji vang ana nuisat hih. Ju kham hen lang, kon le ding hen lang, mi a ding kidar a um jongle, nangin naji chu naja ding, sahlut tah nakibol ding ahi, ti chu kasei nom ahi. Point number 3, learn to live according to your husband's standards, not your, na, not yours. Tulai mi tamtah aboina hi ipi ham itile, a insunga pat a background, anu le apa kona a standard pa ajite na pulut tam atan chu. Hia chu insung tamtah, numei tamtah ajite na cheng thei lou. Ipi jeh ham itile, najotna ding na insung hi nache kha nalou hin, ahivangin la, amaho hi ipi ti ham ipi ti ham, nangho insung toh kibang naisai lou ding ti jeh a, anomsa nache ding. Kibang lou ding. Number 1, food habit. Nangin naum lai a chu, na in a naum a chu, nanu le napa toh, na insung mi toh naum khom uva chu, ipi me nadu pen vang, najipa te toh kibang naisai lou ding. Ahile nang, hilanga nadu pen u chu, khulanga kihon lou jeh a boina, ahile chu chu number 1 na fail na hi. Hia chu, najipa te, nalhunna ding te standard a chu nakivuilut ngai chu. Hichea chu baptize nakibol ngai. Akhuti lou a le, nan thei la teitei diu ahi. Mi jouse hi vena chu amasapen a hi, khoh lou pi chu me. Na, bou thah hi a, khoh lou pi chu khatvei nivei, mi chun khoh poi tia. Ahivang ahung sot teng a le chun, chinu hi thei da um e, da ro ding ahi, ti chu hung ging ding ahi. Hia chu, najipa te standard a hi nakibol lut ding ahi. Tekah khat na chu, tua kahin sei ma chu food habit kibang lou ding tan, nahon apple nadu le amahon mango du mai thei u hin, nahon vohsa nadu le amahon bongsa du mai thei u hin, na, Khongsai te hon ipi du ham vang kahe pon. Holanga te hon, najipa te hi ipi ham Haokip ham. Khongsai mama ham. Khongsai le Khongsai le vang kiha kheh lou mai thei hin na. Palen lang Khongsai ho le Sugnu lang Khongsai ho chu kikheh kit ding chu na. Hia chu kibang lou ding hin. Ina chu jingkah pung 8 a chan nei mut thei hin. Ahivang kholang phat le bou thah nahi ding tan. Hia chu, natepi le natepu, ahilou le nalhun nate hon pung ijat a kithou ding ham nadeisah ham ti chu nakihet ngai, chu nakitho ngai. Hia chu, ina i um laiya, i standard pa hi, i jiten apohdoh lou ding ahi. Tulai, te le mo, akitoh mo, atamjo hi, hiche jeh hi. Hindan kibang lou. Atepin jing thou ding adei, ama jing thou lou. Atepin an hon ding adei, ama bu hon them lou. Na, me hon them lou. Atepin thil sot ding, suthing sasat dinga expect abol, ama polche re du, ti ho hi. I numei ho, tam thim ta nai le. Chai te le mo cheng khom thei lou, atama tam ta cha. Hia chu tunia hi Hatneiching, baby, comma, iga tepna nom u chu. Nalhun nate, itobang aneh uvam, iti phat le kithou uvam, ipi von ho angaisang uvam, iti hinkho aman uvam, thakhat a sum ijat jat income anei uvam, itobang kimangcha uvem ti chu numei ching nahi a le, amasapen a study phatah tah nabol in, hijeh chun nangma nakimancha ding ahi. Ti chu kasei nom ahi. Point number 4. Boina natoh teng le, najipa toh nakinah teng le tina ahi na, boina natoh teng le. Koima cha kinah lou ding aumpoi. Marriage kiti hi koima cha kinah lou aumpoi. Boina toh lou koima aumpoi. Ahinla boina natoh teng le hin, nanungsanga nahung jam thei lou ding. Namajon te, napaneo te ham, palen te ham, najipa dinga apaneo ham, apalen ham kong koma najam ding. Najam teng le na. Chuteng le amaho koma naboina nasei ding ahi. Hepa, kajipan eivo e. Ahile kajipan hitin boi e. Tia amaho koma naboina nasei ding ahi. Khongsai te che jong le palen langa ho nan phone lou ding. Na. Sugnu langa ho koma naboina nasei ding ahi. Akhuti lou a le chun numei insung suto nahung hi ding. Numei boina sem nahung hi ding. Numei ching chun ipi abol ham tile aji toh kinah teng ahilou a le ahitheina chan a hi jam hi bol lou ding. Na. Tulai hi jam jong hi a popular be tapon. Numei ho jong, akha, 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 avan kha le pha le, adalhah jiu hi. Chia bol lou ta numei hon. Masanga chu le, khatvei bol le, khatvei vei nung jam ji hi. Hia hi, khosung khat le khosung khat kicheng ho hi, numei ho ajam mat chat jong chu um da lou hi. Ahivang tulai numei ho hi kavet le jam hi um behseh tapon. Athu, athu, athu va, an thu lou phat le, kinung heilou behseh na bol khum jiu hi. Adalhah jiu hi tan. Ahinla tuna inaonu Hatneiching ivailhahna nom u chu, jinei kiti hi anopna jong leiset chunga, najineina masang sanga leiset chunga anompen hung hi ding. Ahahna jong najinei masang sanga leiset chunga natoh khah lou lou, gentheina hahsatna ho nahin toh ding ahi. Ahin genthei hahsatna nahin toh teng ahile hin, nanung sunga hung jam hih. Nanu jong phone hih. Nanungsang ho jong phone hih. Naboina ho nanungsanga sei hih. Amavang namalam, namajon te, napaneo, napalen kiti ho, nalhunna te koma chu koi nakinaipi um am, amaho koma chu naboina ho jong nasei teng ahile hin, hiche chu hung dih ding ahi ti chu alina kasei nom ahi. Abanin nabol lou be ding thil thum sei katin, kan nga ding tan. Nabol lou be ding thil minu khat hina, ahilou le mi jinu khat hina dinga nabol lou beh ding khat chu ipi ham tile hin, mipi lah a najipa jalouna, na, assembly kahepoi, ahile aloi le apai lah kahepoi, agol apai lah kahepoi, mi masanga hi naji najumso lou ding ahi. Embarrass nabol lou ding ahi. Ajeh chu hichu nabol teng le najipan ahinkhoa hemil lou ding ahin, ajumna pa chu nachunga phu alah nom ding ahi. Hijeh chun itobang in mi mo jongle mi lah a naji hi najumso lou hel ding ahi, ti pa hi kasei nom ahi. Hijeh chun minu ho, ahilou le tunia isopinu Hatneiching in ihet diu chu, tulai hotel lah a, assembly lah a, ahilou le aloi le apai lah a, ijipa jumso kiti hi mittheina tah igel u ahi. Ahivang ibol khel lenpi u ahi. Hiche nabol nia pat a hi najipan nachunga hi itile ken jong kajumso thei in aphu kala gam ti chu avet ahitai. Anina chun najipa hi midang toh natekah lou hel ding ahi. Kitekah kiti hi aphatna umlou ahi. Eimiten iha bolpeh u chu comparison, kitekah ahi. Inlhengpa ho kivet tai. Hei, tulang dia hi, ikhantou hiu a pha hiu hi. Keiho neo lai dia chu nupi upa ho kihouna chu kilah lai um chu na. Chite pa ho kivet tan. Min aji acha, atui tui anehsa nang ipi nabol ham. Comparison kiti hi aphatna umlou ahi. Hijeh chun najipa hi midang toh natekah lou hel ding ahi. Ajeh chu Pathen in nanga dinga napeh ahi phat na hi phatah tah a nakilim bol ding, koimacha toh natekah lou ding. Ijat tah natekah nom a le, leiset chunga nang tobanga hoi umpoi. Na, leiset chunga nang tobanga pha umpoi ti hoi nasei thei ahi. Ahivang hin, chipa khu kivet tan, inlhangpa kivet tan, Kikimpa khu vet tan, Chochongpa khu vet tan, Thangboipa khu kivet tan ti hi nasei lou hel ding ahi. Chuchu nabol teng le hin, najipa hi hung hat, hung hangsan cheh cheh ding, aban le na marriage in chun nom cheh cheh ding ahi. Athumna chun, outsiders, social media kahepon, kholai leng ho kahepon, hotel a tou ho kahepon, na insunga thu naneisah lou ding. Ipi ti, ipi kaseina ham? Nupa tamtah hi aji thu la louva, hotel a mi kihouna ho thu la ajipa koma boina asei. Hijeh chun never allow outsider to control your marriage. Na gang jong hi maithei, na paneo jong hi maithei, achaina pen na pastor pa jong hi maithei. Na kichenna hin suse thei thil thu, thusei um a le la hih. Nangni kikah chu Pathen le nangni nasem lhon ding ahi. Midang opinion ngaikhal lou, adih tah chu. Tua chu, nahung jinei teng le, advice nabol le tama tam, aphalang ho, aphacha cha chu nakilah ding ahi vangin la. Thil choh ding ho kisan. Dining, fridge laiya tun ding, ahilou le, ipi ham, common room ho kisan a advice nabol ho chu thu nalah lou ding. Chuchu nang thu ahi, nang right nanei. Kitchen a bubel meibel tunna ding ho kisan a advice nabol ho chu athu nalah lou. Hijeh chun jinei nahi vanga numei nahi le Pathen in mihem khat a nansem, nansolna pa hi nahi pang lou ding ahi. Hiche pa chu, tulai hin isei le human right iti u ahilou le dignity eima personal right in kihet e. Jinu khat kahina, Pathen cha khat kahina, mihem khat kahina hi. Eima certain level a eima right pa chu kihet a chu ding a chu hangsan tah a ipan a le koiman imoh nuisat thei lou ahi. Chunga hi kahin sei ho jouse vanga chu mi thu thu nungin, mi sei sei nungin kati na ahipoi. Nangma Pathen cha nahina nakihet ding, mihem khat nahina na right nakihet ding, naji chu jana neitah a ipi ti nabol a, insung ipi ti a phatah a napohtup thei a, Pathen dei a ipi ti na insung namapui thei nam ti chu athupi pen ahi. Hijeh chun achaina pen a gasei chu, na insunga hi, midang pamlang idea pa hi, na marriage pa hi na control sah lou ding ahi. Naloi napa jong hi maithei, kasei banga achaina pen a pastor pa jong hi maithei. Amaho thua chu nakipui lou ding ahi, amavang. Nangma le najipan, diusua taona naman hina, Pathen nadoh hina, nangma ni kihoutona chu insung nachalhan ding ahi, ti pa chu ahi. Happy marriage a dinga athupi pen chu adjustment ahi. Conclusion a kahin sei hite. Adjustment apoimo dan hi, apen a pat a umkhom khalou mi ni insung khat a na um lhon jeng ahi tah jeh chu. Najipan ipi adum, najipan ipi adei em, najipan ipi la ngainom am, ti ho hi ama interest ho hi nakholdoh masat pen ahi. Nalhun teng le lhakhat sunga na assignment ding chu, kajipa hi itobang mi ham ti nakhol masat pen ahi. Ajeh chu mihem hi ami hina kihet lou a, kipasah jou lou ahi. Kei hi, pita, nga me tui tah hin hon min nang hin dom le chun kakipah lou ding. Ajeh chu ken nga kanu lou. Ahin vohsa tui tah na hon ma le vang chun kakipah ding. Het ngai. Hinkho a ichenkhompi ding phat na chu, lhakhat a najo hi a le kum khat sung hi, najipa hi nakhol ding chu. Ipi bol a le kipah am, itobang ho chu bolpi le kipah am, ipi chu adum am ti ho hi najipa hi nakhol. Hiche chu ama hina hoitah nahet teng le, ahina pa dungjui a chu najen a le, najipa chu chuti me me kom in, chuti nui nui kom nahinkho lhon chu, nakichen lhon chu, kipana chuti dim le ta. Hijeh chun tunia hi, achenkhom akicheng kiti hi ilung kiholto ding ahin, idei kibolpeh to ding ahi. Hiche dinga chu kicheng ahi. Hiche hi tulai mi tamtah in ibol thei ji lou teng ule, kum khat kum ni jong hing lou lai ikikhen pei pei jiu ahi. Hiche ipi ham tile, numei in pasal lung helou, pasal in numei lung ahet lou teng le, chengkhom thei talou chu. Apha vang chu ipun sapte hon abol lou khu. Kicheng dinga akigot teng uva le hin, lhakhat lhani tobang test abol diu chu, in khat a chengkhom uva. Hiche sung kah khu adjustment khu kibol uva, ahithei lou le kicheng lou. Ahithei na le chun kicheng pei diu chu. Eiho vang chu Christian te vang chu hiche pampouvin na. Chomkhat hi live together abol uva. Chuchu amen a chu ipi ham tile, kajipa hi kakichenpi thei ding nam. Kadongmapa hi, ahile kadongmanu hi kicheng hen le, kichenpi le pha ding nam ti chu test bolna hi, abang lhakhat lhani hi chengkhom jiuva. Hichea chu alung alhai uva le kicheng pei u, alhai lou le kikhen jiu. Eiho vang chu bol lou te kati nai pon. Ahile adjustment apoimo dan pa chu ichan geiya chu min test abol e kati nai. Hijeh chun tuna hi Bebin jong, mihem koimacha apha umpoi, aban le mihem koimacha aphamo umpoi. Phat le phatlou kiti hi, ipi ti nangin, najipa chu najan am, ipi ti najipa chu treat nabol am ti chu, naji phat le phatlou ahin poh ding ahitai. Hoi Pu Solal in Pathen thu seina chun, numei khat hin, pasal khat hi ajinu chunga lunghangin, tun ha vang hi, kalhun lhun le kajinu hi kabolchah ding ahi tin. Alunghan kibena ding chun thingtum lentah khat ahin pun in langa ahung tai ti chu. Ahung a le hin, ajinu hi miching ahin, kajipa kachunga lunghang tai ti ahet phat chun, ahung lhun masangin akisilna ding tuisa aumpi in, cha tui selen aumpi in, bu tui selen ana hon in. Hijeh chun avet le hin gal langa pat a thingtum khat ahin put a lunghang tah ahung chu mu phat in, amanu jong apotdoh in, lampia agagal den in. Hijeh chun, "Vo kaden, naosenpa, ahiloule thathangpa," neitah in agahouvin. "Kaden, nilhum keiya lou, nalhoh a nalal ding toh, nakiuvin hung jongle chun nalal ding sehna, thingtum khat nahin put kit nalai ham?" tile, "Khat jong um nalai e," ati. Hiche chu bou chu pasal chu imacha kihilou. Nakisilna ding tuisa kaum tan, naneh ding an jong tuisel in kahon chai tai. Ipi dinga nakiuvin hung jongle chun hibang nalal dinga thingtum nahin pot kho kho ham tile, "Khat jong um nalai e," ati ti chu. Chubanga lunghanga mi vo dinga hung pa chu kichai deh ta chu. Ipi jeh ham tile ajinu chu achi jeh ahi. Ti chu tuna Baby koma isei nom u hintin, Pathen in phatthei naboh intin, hung lolhing inlang, Sarah banga minu lolhing, Esther lengnu banga minu nunnem, aban le, ipi ham Mary banga minu kineosah, Pathen phatthei boh minu hung hitan ti chu keiman Pakai lhacha khat hina phatthei kahin boh hintin, tun Pakai masanga hung dilsu lhon inlang keiman taona kahin nei ding, taona kahin nei chai teng le, hiche recommendation hi ahung kon lang ho, houbung thalheng a hung penpen in hiche recommendation hi hung ladoh uva kei phat hiche chana chu kichai ding hitan e. Tuni ahung kalsong ho jouse jong, ichanu, inaonu, Hanneiching, phatthei boh dinga, taopi dinga hung isoh kei uvin. Hijeh chun ibonchauvin ana mitsing u hitin, ama dingin taona ana neipeh u hitin, oging louvin na, keiman, oging in ama dingin phattheina hin thumpi inge kate. O loupi pen, ka Pau hingjing Pathen. Ka kipah uve Pakai, tuni nikho kiti nikho hoitah, nikho loupi tah nei musah uva. Tuni nangma sem nikho loupi tah ka mudoh kit lhon a, Pakai nangman hiche ka chanu, ka naonu, ka sopinu, Neiching Khongsai. Anu oi sunga Pakai, akijil lai a pat a nangman ni chan chan a, jinei thei, nahin soh a Pakai, tunia nangma thupeh dungjuiya kinei thei ta dinga um jeh in ama jal in Hallelujah tin namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. O loupi pen Pakai, jinei kiti hi nangman idan hon a naphudoh ahin, atheng hiding le ja um dinga nangman naphudoh ahin. Hiche Pakai, nangma phudoh dungjuiya kinei thei dinga jong aum jeh hin Pakai, namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai, tuni phat tah hin keiho jouse dalha a, nangin ahinkhoa Pakai akiangatpi ding, Christian insung asemkhompi ding, angaitah aloipa koma che dinga ahung kigot tah jeh hin, adalhah ding insung mite ho le houbung mite hon ama dingin tunin na angtheng chunga phattheina kahin thumpi uvin ahi. Pakai, kapiu Rebecca, kapu Isaac ji dinga apuidoh kon u chun, Pakai, insung mite hon ama dingin phattheina nathum uvin ahile nangin phattheina boh in. Hiche bang chun Pakai, tunin hiche kanaonu, kachanu hi, He Pa, akalsonna nangman minu lolhing hin hisah dingin nahenga kahin thumpi nahi. Pakai, tahsa jong, lhagao a jong, amopohna kihe, nangma dei banga insung hin semtup, Christian insung dihtah hin semdoh minu khat hin hisah in tin nangman phatthei hin boh dingin nahenga kataovin ahi. Tunia nalhachan neingansena banga Pakai, ama dinga kahilna le ama dinga abila kabapi thuchang ho jouse nangman alungthim sunga lekha jen kijihlut banga jihlut a, insung inchen ahin sem teng le apohdoh jouva, hitia chu Pakai, Christian insung nom, tahsa lama jong lolhing insung ahin semdoh theina dingin phatthei hin boh in tin nahenga kataovin ahi. Ajipa dinga jinu pha, atehpi a dinga mou pha, atehpu atehpi a dinga mou pha. Chukit le Pakai, alhunna insung mite a dinga Pakai, minu pha hin so dingin nangman phatthei hin boh in tin nahenga kataovin ahi. Pakai, nathutep dungjuiya kingneina jineina hin nei teng le nangman anaopu phatthei boh in lang, cha le nao jong hin pen tin nahenga kahin taopi nahi. Chukit le Pakai, alhunna te, aji ahin, ateh ahin, chukit le Pakai, asopi, amajon te ho jouse lung atoh jou theina dingin nangman Pakai, chihna, hetna, kineosahna, nangma ginna jong nahin pe dingin nahenga kahin taopi nahi. Tunin anu in Pakai, ama phatthei boh achanna dingin maicham ahin semin, hijeh chun atuidon a pat a tuni kingnei thei chan nahin soh jeh a maicham ahin, aban le akalson teng le minu lolhing ahi theina dinga maicham anu in ahin sem hi nangin gimnamtui banga nasanpi dingin nalhacha nanga kahin lhangin ahi. Tunia nalhacha khat hina a, hiche kachanu katunu hat Pakai kiang nei dinga kalson dohna hi nangman phatthei lhingset toh kilhonpi tan tia kataona ahi. Eisanpeh a phatthei eibohpeh dingin, chonset le thi dinga kaum laitah thisan a eilhat u hingjing ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Katao hen hen ta chu na. Hichu hin tin tuhin, houbung a kona recommendation hi ahung kon houbung thalheng khat hung la na. Ta na. Tuin, akhang lai chan khompi ho chu hung doh uvin lang, ichanu inaonu lhahna la chu hung sa dingin kahin kou e. Pastor pa phat ahung kichai tan, ama chunga aman phatecha phat eilahpeh jal un kipa thu iphong un. Tun iphat u aban ichal diu ahin, hiche masang chun jing nikho teng le hin adeh a akicheng ding teni amani kin a che ding hi eiho lang mi hi itam behseh talou ding jeh un, tunia adeh a moupa lama kona hung kalsong te ho jouse chu houbung mipi te ho jouse ma-anga kahin dinsah nom in eiho het dingin, pasal te langa hung kon sese Pakai mina hung ding dingin kahin hetsah e, kahin tem e. Amaho chengcheng hi moupa te langa kona hung vaikon ho ahiuvin, kipa um e, tou thei u ahitai. Anu le apa hi hoi chu he, anu le apa, apa na. Anu hung lou, apa khat vei hung ding kit hen o, apa, moupa apa hi ama hi, kipa um e. Ajeh chu jing teng, jing nikho le ache lou ding tam jeh uva chu, ihet diuva kahin phondoh ahin. Tun iphat u aban chal u hitin, insung mite phat akhatna hi, Letngam Khongsai insung mi upa hintin, aban le Chongboi Khongsai insung minu. Hiche jou teng chule Pa Seibem ti chu, anu te lang atiham amahon jong phat ahin thum uvin, hiche program ahung jao lou ahin, hijongle amaho chun aban bana phat ahin lah diuvin kahin hetsah in, hiche jou teng chule, Pute phat Thongthang Haokip hung hintin, amahon ahin lah chai chai le houlimna, houbung le department chule gamri ho velkou um talouva aban bana hung kilha dingin kahin hetsah e. Kipa um e. Khosung mite le houbung mite hon, keiho insung chungchang thua nakihoubulnauva pansa boina le hahsatna umlouva damsel a tuni chan geiya, namsung kiti le u le nao changsen hiche kin sula a nang kalson jiuvin kakipah in nachunguva Pathen kathangvah nahi. Kei kasei nom chu ahile, kakigel jengin thu isei ding thum aumin. Ahinla achamlam penpen gong tiuvin. Alou theilou ahi jeh chun. Athupi pena kakipapi na chu ahile, kanaonu Ningchin chunga kakipah penpen in. Ama hi migenthei tah, mi hahsa tah ahi, u le nao kahi vang uva aman, u le nao ahi cheh vangin nungsang ngailu in, hiche pallin mun adalha jou pon. Houbung mi le khosung min nan boipi uvin, ama jong agunchu in, chate naote ngailu in, angailutna le ataona ho ga chu Pathen sangin tuni lolhinna nei uvin, kipa umin Pathen kathangvah nahi. Kei hi, Hanneiching Khongsai dinga hi apalen kahin, apulen pa cha kahin. Jophat jongle anulen jong seinan tin, kei kaumna hile Moreh ahin, votna molna na kaumin, hiche kapate, apute hi pasal thum ahin na, kabonchauvin chu kahung lha thou uve. Ahung lou chu kaum dih chom pouvin, achamna thei pena chu kahin sei ding hintin. Ahipi pi chu tijongle, insung mi hin, houbung mi, haosa upa ho nahiuvin. Seithei seimo lang, eiho dan nungjia, mi upa, kijana dola chu phat neipeh u hin, thusei them jong kahipoi. Kasei le hin angah ji kahe jipon. Ahinla achamna lam thei in sei tiuvin. Kachanu chu, naphung channa Hamjang phan lang, sele phale, muchi dinga che nahin, phatah tah in, maipah tah in chen lang, nanungsang jong jumso hih in. Nanu gunchu bang hung gunchu in lang, nang jong nacha nanao jong dan theng jin nei hen, ti jong chu kasei nom ahin, chukit le, tua Hanneiching Baby kiti hi anu lamte ho in jong kipa thilpeh anei nom ahile, hiche phat jong chu hung tiuvin na. Hello ham. Achua. Anu lamte ho, Langa hung ding tang katin. Kipa umin tuni hitabang phat pha, phat mun eilosah u Pathen kathangvah in. Kei hi ahile, kamin Seivem ahin. Baby hin nu hi, anu penpi hi tuhin aum be lheh tapon. Ama in anaote ho hi, anunga, baby dinga anunga te ho hi, nulam tabanga akisem ti tauten. Amaho hin anute ho hin, anunga te ho hin angailu uvin. Hichun aman jong anunga te ho hi angailu, anunga te ho koma hin, henu thil khat beh neipeh diu ahi ati jeh chun ama hin anunga te ho ahung kihou khom uvin, anunga tampi um jongle, aji neilou lai ho ahin sem pouvin, anu te ho aji neidoh sese, anunga Tinning ahin, anunga Lamnei ahin, anunga Lamsi ahin, anunga Chongneo ahin, mi li ahung kitho uvin. Almirah khat ahin chohpeh uvin. Hiche chu mipi lah a kahin phondoh nom le ama, tuni ahi, tunin almirah vang chu kahin pu pouvin, Lamka langa um nalai jin. Achabi le receipt ho hi kahin pu in. Hiche ho hi, nang naga che ding ahi tia, pastor pan sei banga chu. Kingap lal lheh jongle numei hon ha bol a hin bol le hung kilengdoh jeng ahin. Phat mun hung kilap lal ding chan in. Hia chu tunia hi hiche ho pedoh a chu keima in ngan seu ahin. Hilanga um kanu lamte ho, hilang jong le kahin nei a hita hi. Presentation kahin bol got nau ahin, kei hi mun nia kahung ding ahin, neokhat hin seisao jep leng, kei hi NP Khulen haosate kahiuvin, a upa Ngamlenmang chenna te chu kahiuvin na. Hia chu, baby jong hi khulanga hung ji tenga le, kingaina a, nu le pa ahilou le, khosung mi bong banga um ji ji chun keihon jong kahom tho uvin, insung mite ho, haosate insung mite ho kahung kihou khom uvin. Hiche bel hi vailhun tenga le, kipah tah a, alhunna te toh, mei an kihou khomna diuva kahin pe u ahin na. Hiche chu nia kahung ding ahi jeh a chu, thilti hilai muna hi kilom lou tah hijongle, nahon nui gei a thempi diuva chu kahin seidoh nom hin tin. Hia chu, ka in u, ka kho vang chu akalha ta hijongle, Lamka langa kaumna mun cheh uva kahung kihou khom vang ngailut thilpeh kahin bol got nau ahi. Kipa chu kahin vetsah ahin tin, saupi hin seilouvin keiman kaphat hichan chu hin tin, baby hung dingdoh in tin, chabi toh, receipt ho kahin pu in. Itiham khat a amun ahol mo jongle in phone thei u hin. Hiche receipt book toh chabi ho hi keima in kahin pedoh nom in, chule hiche bel jong hi NP Khulen haosate mina an kichin jing dinga kahin pedoh nom ahi. Chuche le kei phat jong chu hin chai jing katin, agom lam lam sei jing tin. Kachanu baby hi kakipah lheh jengin, Pallel KBC number 16 houbung dan thenga jinei thei hi kakipah lheh jengin, khanglaite chunga jong kakipah in, houbung mite chunga jong kakipah in, haosa upa chunga jong kakipah in, anu chunga jong kakipah in, kakipana ho hi seileng tuna sei ding alam lama hin kakoi in, ahinla jo chu dei banga chu phat mipi anga kila thei lou hita jeh chun kasei thei jong nei ngaidam uvin na, keima phat chu chan tante. Kakipah e, amasapen tah in tunia hung kalson ho jouse amasatah in nabonchauva chibai kabol jou lou jeh in, amasa in kajanau salam kahin bol soh kei e, hung kikhom jouse. Meitei pao in chang tou in sei ta ding kati. Ichanupi Haneiching baby gi nungsibagidamangda lengbirakba ichin inao pumnamakbu ihan hanbada imunggi tarafda haraoba nungaiba phongdokjariye. Tunia hi, hitabang phatte ho hi mi tamtah in amu jou lou ahin, hijongle Pathen angsunga ithumna le itaona te ho jal a gal le tol um hen lang hijongle tunia hitabang kin loupi tah imusah u Pa Pathen amasatah in thangvahna kahin pe masapen in ahi e. Chukit jongle tunia Pastor pa ahin, tunia hung kalson pastor pa ahin, chule houbung sunga deacon ho jouse nahiuvin. Chule hiche lai khotul sunga haosapa ahin. Chule aloi aloi a lamkaite ho jouse, houbung sunga mopohna nei ho jouse ahin, women langa ho ahin, khanglaite ho jouse hijongle amasa in nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Keiho meithaite chagate hiu jongleng, nangho ngailutna jal a, keihon kin gon nei u jongleng, hitobang hi nahon nei gonpi lou le, hitobang hi lolhinna umlou ding ahin. Tunia meithaite chagate hiu jongleng, kin tonso thei dinga hung kalson ho jouse, baby taopi dinga hung kalson ho jouse, chule haosa upa jet le vei a hung kalson jong tamtah um ding ahin, chule lam sunga lamkai ho jouse nahung kalson diu katahsan in, hiche jouse masa in keiho insung pumpi thakhel in keiman kakipana kahin phong, kajanau kahin peuvin ahi. Chule, thing umlouna go kimang e ti banga chu, lhasetna lang hi hung kisei le, thusei theilou a hung kachai kei ding hi hung hi ding ahin, hijongle hiche lang chu hin jot pa poi kating. Tunia hi kei hiche laiya dingdoh dinga jong hi kahi pon. Kanaonu Ningchin hi alung alen apan, kei hi kalung ahom in, kalung aneo in, aboi lheh in. Igeldoh tamtah um jin. Amasapen in, meithai cha hijongle, kanaonu Ningchin in, chate ahin khoukhah a, Pathen gihna le jana neiya cha ahin khoukhah a, chule baby in jong chanu baby Haneiching in jong anu le Pathen gihna anei a, anun ahin khoukhahna sumil lou a, tunia Pathen angsunga houdan thenga che thei ding dinmun a ahung um hi, kanaonu chunga jong kakipah in, ahin khoukhah anu chunga jong kakipah in, kachanu Haneiching chunga jong amasan kakipana kahin phong e. Anu in ijat in hin hil jongle achan angei lou le, hitobang hi atonso lou ding ahin, kachanu baby jong hi Pathen gihna le anu thusei ahin ngei jeh a, tunia mipi angsunga hitobang kilom tah a itohgon inei lou ahin, chunga jong kipa thu kasei nom in. Chule, baby hi apalen hi hing hen lang hile, apalen hin seisao jep lang, apalen ama hi school kai lai chuti kiumkhom ji lou ahin, chapang school kai ahi jeh chun class 5, 6, 7 lah hi sim lai ahin, kachomkhat kahung umkhom u chuti kah ahung in, apalen hin ana seina ahin, apalen hi alunglhai mong mong in baby chunga hin, ama hi kasei phat, kacha hi a kasei phat ahipoi. Apalen hin ana sei chu, baby hi kalung alhai behseh ati chu, ama hi hijat toh kium bom jong ama tobang hi aumpoi ati hi chu. Isei ngailou, isei masanga hi bol ding ho jouse ahet chu, sei sei ngailou chu, adang hi sei sei ngai chu na, isei lou ahet lou um hi chu numei hi vang. Ama hi isei lou va jong chu akithol, abol dinga lom lom hi abol in tin, asei, atoh ding numei toh ding hoi hoi tah tah ahet in tin, apa hi, apalen hi lunglhai in tin, apalen hi kakihou hon chu apalen hi. Adam ahile baby hin houdan thenga jinei na hin kajo tho chena kabolpi ding ahi ti hi ana sei hi. Ahivangin kei jong hin kasei in, kakhomi la khat Langching ahung kai, kei hi, kei hile amau khote kahi in, atamjo hi Langching a kaum u ahin. Chuche hi kasei ji chu, kachanu baby vang hi ama tobang hi kamu poi, kasin lah hin mi tamtah kahin sin in, numei tamtah kahin sin, ama tobang hi kamu poi, kaloi ho lah kasei jin. Ama vang hi kachanu hi kon an kitoh nam vang kahepoi, atete le ajite vang hi vangpha mong mong ding hi, kajou kasei lou, kalung alhai mong mong e kati hi chu, ama hi khonunga itoh vah vang kahepoi na. Numei le val kelhahna poi kiti ahin. Keiho sin sunga vang chu kalung alhai mong mong e, ajinei jeh a kaphatseh ahipon, kachanu hi, kachate numei jouse lah hi joi jong ajoi vah in, anu apa lung jong ahethem in, toh ding dol dol numei toh ding ho jong hi ahe in. Chuche hin baby jong hin hiche laiya, in a na um laiya, nanu napa lunglhaina banga, keiho lunglhaina banga, nacha lou banga chu namajonna jong chu hitia chu joi vah tah a natehna khang ngailou a, naji mei mei lou natehna khang ngailou a, hinkho naman ding hi missionary a kasol nahiuvin, nanungsangte jum le jana hin boldoh ding nahipon, nang jong hi tahsan tah kanei nahiuvin, chuche dungjuiya chun nang jong inchen khosah Pathen hin kibol in lang, Pathen hin geldoh jing in lang, chule mou thah jong chu mi jousen avet nom hin, Mo thah na hi jeh chun, nate tang hang chun nan het them lou mai thei. Boh keng kong a chun na um um jing a. Na du lou jong chu nate na khang koma na sei, hiche ka du poi he nu tia hoi tah tah na sei lou a. Boh keng kong a na um um jing a na hi le nate te jong chun nan het them pon tin. Iti hi ja mo thah boh keng kong ham ti jong chu hung um thei. Hijeh chun nate toh kilungtoh chet in, hinkho hin mang in lang, na ji sangin nate teni hin ngailu in lang, na nu le na pa bang bang a na hin ngaito ding nate na khang jong chu hitia chu na um ding ka dei in, chule ate te in jong ana chanu bang bang a nan gel diu ka kinepna hi in, koi chom hi pouvin, thakhat chi hiuvin. Tulai a hi mo le te hi, mo hin, te in jong, i mo chu i chanu banga i ngaito lou va, mo banga i ngaito ahile chu kitona ding umlou hi. Hijeh a chu i kihet them tona dinga chu, te in jong amo chu chanu a gel ngai, mo in jong ate chu anu a gel ngai hi. Chuti lou va ahile kitona ding leiset chunga umpoi. Hijeh chun ka chanu Baby jong hitia chun hung pan ning, kipana, na nungsang dinga kipana mai a na hin bol ding hi. Tuni i kikhop lona u hi, athon hilou va, khonung chan geiya gapha na hin so ding ka kinepnau ahin. Chule, cha le vang in na hin san tin, houna le hamphatna insunga, tu sot le tu hin i hin sung uvin na ji na cha toh hin kimkei in, Pathen lungdei lam in hinkho hin mang uvin lang, ham le vang, chule sum le sel in na hin sa hen ti hi, na nu nin keiman ka hin vailhah nom na na hi in, ka sei ding tamtah um jongle numei lunglhom ka hi in, ka sei ding ho hi ka seidoh thei poi. Ajeh chu, kum thum lang hung lha ding, hung kit ding ahi tan, hiche langa i kimu hung louna hi apatna tam u hi, i kichat toh, i lungneo toh hile, mi ho jousen ka vet le ka mo ka ka nom in. Ipi tham ka vet jouse ka mo lungset set in, thusei louva hi ka kita ka ding bouseh hi ka lunga aum in, ka sei ding ho jouse hi ka sei lha thei hi in. Mihem hina a, ka sei khel jong hi tampi hung um ding ahin, ka sei ding vang ka seidoh thei poi. Chule abana ka sei khel khat um kit e. Tunia keiho ngailutna jal a, insung mi hihen lang koi hijongle, ngailutna jal a thilpeh eipeh u chu um ding ahin, amin chang cheh in hin pha jou hijongle, ngailutna neitah a, aloi aloi a panna hin nei ho jousen abonchau chunga, keiho insung mi thakhel in kipa thu kahin sei in, keinu hon lethuh ding tiu jongleng lethuhna ding kanei jou lou u ahin, hijeh chun, nasuhmangna chung uva ajat asom in Pathen in nadippi u hen ti hi keiman, mipi ho, ikithopi ho jouse chunga, hung kalson ho jouse chunga kipa thu kaseina ahin tin, chukit jongle, keiho adalhah dinga insung mite ho ahin, ahung kalson jousen, kachanu baby ding ahin, tuni kin kichai ta jong, jing nikho hi kin um nalai hijeh chun, hiche kinte ho akichai sungse a hi Pathen in voi eipanpi uva, mihem hihen lang, mihem a kon hihen lang, Satan a kon ipi hijongle boina hahsatna umlou hela, alang alanga, boina umlouva, tuni program te ho ichaisah bang uva hi, jing nikho teng jongle boina umlou hela, chailhahna um theina dingin taona neigeldoh soh kei uvin ti hi, tunia achaina kahin sei hin tin, seikhel seival aum le Pathen minin kingaidam tau hite, hichan tante. Kipa umin insung mite ho phat hinla ho jouse chunga kipa thu iphong un tun, iphat na ban chalou hitin pute phat, Thangthong Haokip ama hung hintin, ama hung kichai chai ahile, houbung le gamri in phat hinla pei dingin, Pakai minin hehsahna kahin nei in ahi. Hilanga mi hung tin, hung tam ding chan, hilanga hung ding kit tang katin. Kipa umin, amasa penpen in, tunin, katunu Hatneiching, ngailutna jal a, sah le lhanga, gamla le naiya hung kalsong, nu le pa, chule pi le pu, Minister ahin, chule hou lamkai ho, nangho jouse kajanau salam kahin pe nahi. Pute phatna hi, ipi dia hiche chapang cha hi pute phatna hung ding ham ti hon nalung u dong mai thei ahin. Program a chun Pa Thangthong akiti in. Thangthong hi kapalen ahin, ama tahsa dammona anei jeh in, ahung kalsong thei tapon. Kapa koma nang hin lan kati le, ama jong kahatu umlouna lamin kathusei athoh in, min jachen thei ponte ti jeh a chu, sei thei hijongle, pute phatna chu, kahung dindoh hintin. Akhatna kasei nom chu ipi ham tile, kipa thu langa hung sei masang katin. Kani Ningchin hi kakipapi mama jengin, meithai hinkho amanna hi, kitile koi tabang khat ham khat hile, thah jinei a hinkho jong man thei ahin. Kagangin adalhah ahin, ama hi chapang ho, katute ho jong hi neocha cha ahi nalai jouvin. Aman hiche ho hi cho ding hinkho agelin, genthei tah in sum le pai aholin, chapang ho lekha sim lam henlang ipi lam hijongle ahin tousot peh in, kapahsa mama jengin, apute keihon jong imacha sikena jong kakithopi jou pouvin, tha le jung jong kakithopi jou pouvin. Apanlah nau hi kavetna le kipapi um mama jengin, batton thei tah minu khat ahi ti chu kaga phondoh hen lang. Chuna chungchona, tunu Hatneiching, tuna hi amin tah khet nalai je. Ajeh chu kangailu mama in, amin tah jong hi kana kholpoi, baby tia hi kana kou pei jal ahi, tunia hi amin chonna ding jouse hi amin tah kahin phah ding hintin, aman jong nahethem in lang. Anun hichan geiyin hinkho hin mang hen lang, amaho hinkho khah jongle, aman tunia anun angailut nau, ahilou le anun akhohsah nau hi gelpha louvin um hen lang hile, tunia hi hitobang ho hi amu jou lou ding, chule apute ho jong tunia nangho ma-anga hi phat ho hi kalo thei lou diu ahi jeh in, hitobang lunggel hin nei a, Pathen le mipi lungdei a jineina ding kin gon hin nei a katunu Hatneiching jong ama chunga kipa thu kahin phong kit in, tunin pute langa kona tunu Hatneiching koma kaseipeh nom chu hi ahile, jinei kiti hi anomsa dinga nakigel lou ding ahi. Ipi jeh ham itile, anomsa dinga nakigel ahile, ijong jong pastor pan asei tan, nalhunna te le, hilai a in a naumna, naneh nadon, ijakai jong hi hung kikhel ding ahitan. Ahilouva jongle, sum le pai hen lang ipi lampi hijongle, ima jouse hi, in a naum toh hung bang lou ding ahitan. Anomsa dinga nache ahile, hitobang thil neo neo ho chu hung kikhel tengle, nalung himo a insunga naji toh, nateh toh, kinahna, kiphunna hung pansa thei ahitan. Hijeh chun, agenthei penpen dinga nache ahile, hiti ho jouse chu athoh dan nathip ding, nadou jou ding ahi ti chu, tunu Hatneiching koma kaseipeh na ahin. Chujongle proverb in aseiyin, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang a inchen akisuhkeh joh ahi ti Bible banga, Bible a imu bang uva khu, tunia hi namajon te chu masangin chun itobang inchen khosah ana nei uva chu koiman gelpha tapon tin, nang nalhun a pat a hi aset aphat hi min ana hasei pan ding ahi. Masangin amaho hin ahitin, tun ahiti, aphatna hijongle, asetna hijongle, nang lhun jou a pat a kipan ding ahin, hijeh chun mission natoh, numei hi missionary dihtah ahi ti chu, jinei a kipan a hi, hung kipan ahi jeh chun, nang jong tuni chan a insunga nanu, napa um ta hijongle, nanu thu nangaija, ahiloule houbunga, youth lang hihen lang, deacon lang hijongle, amaho thusei nangaija, nahinkho naman bangin tun jong namajon nate a dingin, mounu pha, ahiloule ji pha, minu lolhing tah, hung hi dingin kahin temin ahi. Tunin pute hinan chun thilpeh hi tamtah kape nom uvin, ahinlah inchen hahsat jeh in imacha kape jou pouvin, hijongle kapeh thei pen u, kanei khamkham u ti ding tantin, napute in jong belkang khapko kahin kanpeh uve ti chu, chunglanga reception a kipe hitah jeh in, nahet lou maithei jeh chu kahin phondoh ahi. Hilai a hung kichoi hen lang le, ijeh chu khapko, khap sagi ham khat hiding. Nachoi jangkhai uva chu khapko ho chu nan bol lhuh maithei jeh chu. Chunglanga description a kan peh u hitan, pute hina a thil kan pehna hiche belkang khat poi ahi ti chu kan seidoh hintin, ima thusei ji jong kahepon, hichun Pathen in phattheina boh intin, chanu chapa in nasa henlang, sum le sel, sana dangka, chule nei le gou in nasa tahen ti chu, achaina pute hina phatthei kan boh hintin, seithei lou akihi in, chomcha pute phatna, kapa len hung lou jeh a kan lahna hichan chu tante, kakipah e. Pakai a jana chang, tuni kin thempu, Church Pastor pa hin, Board of Deacon ho hin, chuteng le mun chom a pat a hung kalson ho lamkai, chesai langa tou ho hin, chule tuni mopa insung mite ahin, chule haosa ho, upa ho, chuteng le houbung mipite ho jouse le, gamla le naiya kona tuni ichanu, itunu, nungah Baby Hatneiching, gollhahna hung kalson jouse, nabonchauvin KBC Central Church, Molnoi area thalheng in, houbung in, houbung thalheng in, nabonchauvin chibai kahin bol un ahi. Tuni kin gon hi program ana kigon vang chun, tulai ichennau mun le phat le nikho ho hi akitup thei talou jeh in, guilhung ding ham, ahilouleh itobang program hi eilhun khum diu ham ti, mopa te lang ahin, insung monu te, insung mite hin, houbung hin, ibol thei pen u, taona ina galdot peh uvin. Ahile, Pathen jal in tunin kilom tah in, Baby Hatneiching, Pathen mina jineina ding, lhahdohna kin hi kilom tah a, Pu Pastor in ahin bol a, eiho jousen jong kilom tah a i um uva, pha isahpi uva, program ho achai lam mano thei a i um jiuvin, Pau Pathen sangtah in thangvahna kahin pe ahi. Ahin sei, insung mi hon ahin sei tauvin, nungah Hatneiching, kei dinga hi katunu hi ahi. Ama hi insung mi hon asei bangin, aneo a kipat na hi, ihin vetna hile, houbung lama jong Children Sunday School ahung kaina kipan in, vetjui thei tah chapang ahung hi in kitup chitset, cha a hinkho ahin man hi. Kamu dan hin tuchan gei hin, nungah hinkho ahin man chan gei hin, kitup chet chan hinkho ahin mangin ahile. Tunin, insung mite ahin, houbung mite ahin, kilom tah a Pathen choi-atna, jinei ding kalsonna ahin nei thei hi, ama hi achan dinga kilom ahi kati nom in ahi. Ajeh chu ahinkho man dan chu ivetna hile, Pathen in phatthei aboh a, jineina ahin neina ding jong hi, Pathen loupi phongdoh thei ding monga kilom ahi ti hi, houbung min jong akiphongdoh nom in, hiche jeh hin kilom tah a, houbung mi nungah gollhang, jinei ding ho, houbung choi-at ding ho hi, houbung Board of Deacon in a program hitobang send off hihen lang marriage hijongle, ahoina thei chan a gon dingin kel akilah in, tuchan gei in program hi phatecha che theina dinga Board of Deacon in pan ala a, tuni program hi phatecha chelhah thei hi igel a hile, ama ngailutna houbung in jong nasatah a kachunga hin pan alai ti hi ama jong ahet dingin kaseidoh nom in ahi. Hiche jeh hin houbung miten hitobanga Pathen jana a akilha ding ahilouleh jinei ding ho chu houbung jong kipapina jal in kithopina akigong in, koitobang send off bol ding hen lang, marriage bol ding jongle, houbung in jolal, in nei ten jolalna, imacha neina thei lou ding, kiti in, dangka 20,000 hi, ama program ni le, in neite tongkha lou hela, houbung min kikhen teng le, ama min a cha ron khom ding, neh thei neh khom ding ti hi, kigong ahin, hiche hi houbung in ngailutna neitah a, koi tabang, kei kanei jou poi ta marriage bol lou, ahilou le, kilha ding kichatna a, hitabang houbung sunga umna lou dinga, imacha boina umna lou dinga, hiche houbung in, an neh khom jong kibol lou a, an neite jong hin bol ra le kiti ahin, ajeh chu anei louvin, phatecha holy marriage amu theina ding lampi chu kigong a, hitabang policy chu ana kigong ahin, hijeh chun tunin jong houbung in angailutna jal a, hiche chatui don khom, neh khom ding ho chu kigonpi ahi ti hi tunin houbung thalheng in mipi ho koma kahin seidoh nom in, jou kikhen teng ule, cha le neh thei ineh diu, ama min a houbung in kigong pa chu ineh khom diu ahi ti chu houbung thalheng in kahin seidoh nom in, hijeh chun baby, tua hi, chulai a pat a, hilai houbung nadalhah a, namajonte houbung a na um ding ahitan, hilai a naneo a pat a simthei umtah nahi bang a, khulanga jong minu lhingset houbung member, minu lamkai, mihil vetjui thei umtah nahung hi ding pa hi houbung in abana kineppi nalai ahin, hijeh chun, keihon hilai a houbung thalheng in, tuchan gei nahin comment na kipa thu sei jong leveng, khulanga houbung miho vetjui thei ihung hilou teng ule, keiho chu jouse kavah diu ahi. Hijeh chun phatecha a houbung in namajonna a jong, houbung lama pan nalah jing ding chu houbung kinepna ahi ti chu chomcha houbung thalheng a kahung houlim hintin, tuhin, department ho, ama presentation department a penom ho jousen, aban ban a ama hi hin peuvin tin, ama le aloinu jong hung ding intin, chuteng le cheng kichai ahile, Board of Deacon jouse, tua hi photo session ibol diu ahi. Keiho hin phat chomkhat kan lah diu hin, Youth Department te hin, keiho mi ahi ahi. Phat masan hitabang phat phai piu a Pa Pathen thangvahna kan pen ahi. Chukit le, nungah Baby in hitabang kin ahin nei a, akhanglai chankhompi ho jong, tuni ama kin a phat min nei thei a kan jiuvin Pathen kathangvah in ahi. Chukit le, kagolnu Baby kin a dinga, hung kalsong, jit le vei a, midang dang ho jouse jong, kipa thu kan sei uvin ahi. Tulai gal lai hi jin, khangdong, khanglai ho hi akilhasam lheh jingin. Ahijongle, aji nei ding ho hi ki-it mama ahin. Ahijongle, kiloikhomna, hitia kibolkhom ho chu nom kisa in ahijongle, aji neilou theilou jeh a, aman hitabang kin anei ho jong hi, kipapina kahin phong uvin. Houbung sunga, akimkhom sungin jong, panna thei thei a, akipangkhom in, akitongkhom in, tuni ama chedoh ding hi, lunghel jong aumin, ijang kilheh jingin, ahijongle alou theilou ahin. Pastor pun tulai a memento chi ho adeilou na in pongin ahin jut lang ho hin memento hi kan pe diu ahin. Ahi jongle, aman jong jut ten kabol khamkham ho chu kan bol u ahin, kipah tah in sanpeh diu hin tin. Chule, jut te, kakilolna bang uva, koi tabang. Marriage hin tin, gollhah hijongle, mi jousen kibang gol a, ahou avai, kikhenna um behseh lou a ti, alhangpi a chena dingin keiho kilolna bangin, banner man hi 1500 kithopina kapeuvin, chule jut ten akinei khamkham, decoration akibolpeh in, pahcha ho hi aman umlou a, hiche hi kabolpeh jiu ahi, ti chu mipite le insung mite ho ahiloule abana bol ding hon jong kisullalna umlou a, jut ten tin pan ilahpeh nauve ti ahetna dinga chu phondohna hung kanei hintin, kin thempu ahin, houbung lang ahin, apute hovin ahin sei ahile, alhunna dingte langa chonphatna, ahiloule chonnemna ding tamtah ahin sei uvin. Achan khompi khanglai ten vang kasei nom u chu, kagolnu, kaloinu hi bolkhel tohkhel tamtah hin nei jongle, avel avel hi hin ngaidam uvin ti chu kan vailhahna nom u ahi. Tun treasurer nu in pen tin, chairperson nu jong hung pha ding in tin, lim, treasurer nu in ahin simdoh ding chuteng le, chi kan pe diu keihon, lim kan kilahpeh diu chuteng le keiho phat kichai hin. Chi masangin chun, khulanga Oja Chankhompi ho, hilai houbung keiho youth member ngan mai jeh chu surprise in gift kapeh nom ve ti jeh chun nei phonpeh uvin ti jeh chun akoi chom jong hilou jeh chun, akithopi nau hi kan phon, kan pe nom in, khulanga Oja Chankhompi, Saint Augustine EM School, Madhya Pradesh a, hilai houbunga agol changin kipaman in dangka 5000 jong ahin pen, chi kin in pen katin, treasurer nun chi hin simdoh in tin ahin peh u le keiho phat chu chan hitai. Office of the Youth Department, Central Church, Molnoi Area, KBC number 16. Miss Hatneiching Khongsai Baby. Chunnu Taigui a kon bankhap thepha nahin so a, Eden a tepsa janggop kin bol dia nakigot. Pakai na Pathen le mipi anga phondohna kin ahin, nalom gol ten la bang kakipapi uve. Tipum khat, lung khat, tha khat din, vang le hamjao nan hiche hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Hamjang phan lang chung Pathen in phattheina boh tahen. Presented by Youth Department, Central Church, Molnoi Area, KBC number 16. Nungah Hatneiching Khongsai thadohna le vangthompehna kin gon program inei nauva, tuchan gambih phat chan eipui lhung uva amasapen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni ahi ding in, hiche lai houbung mun a hin, eiho gambih number 16 sunga hin, tuni Pathen le mipi deisah a kingneina nei ding ichanu inaonu vin hitobang program ahin gonna a hung kalsong chule ahi dia tunia kin thupi tah a eilahpeh u Pu Pastor, Minister pa ahin, chule tu phat chan a hiche lai houin sunga toukhom, ngailut kouna changa hung kikhom ho jouse, ikiloikhom nau gambih number 16 mipi ho jouse le gambih number 16 executive ho jouse thakhel in nachung cheh uva amasa penpen in Pakai min in kipah thu kahin sei in ahi. Hiche toh lhon in hin tuni ichanu inaonu vin hitobang kin gon ahin neina hin, gambih in jong kahin kipapi uvin, hitobang program agonna chunga hin, gambih executive hi kabonchauvin kahung pang jou thei pouvin, ahin hitajongle ngailut jal a, hitobang kouna inei uva program inei u toh lhon in gambih in jong hitobang kin gonna neina hin kipa thilpeh neocha cha hi ahung kipe nom in, alet le aneo thu, atam le alhom thu ahipon, hia chu ngailutna jal a hung kipe ahi jeh in, chanu naonu ama in jong akipe ho jouse hi ngailut jal a tamtah, lhomcha jongle tamtah in isanpeh diu hintin, kahung dindohna hin, khat hijongleng, department, women department, chule youth department a hitoh kahin kop ding ahi intin. Hiche laiya hin, khat khat in hin pelang phat sot behseh intin, apuna kahin pe ding ahin. Hiche envelope akang hi, hiche hi Gambih General a hung hi ding hintin, aban le hiche asanpi pi hi nute hon, nute department a alut ding kipapina jal a ahin peh u ahin. Achaina isei sei u, hiche memento hi, hiche hi ahin. Hiche Gambih Youth Department in kaloinu, kagolnu, kalhahnau, kakipapinau le kavailhahnau a kahin peh diu hintin, athuchang hi kisimdoh da jeng intin, alung theh theh in kikhen phat le ama koma sim jeng uvin lang. Hiche chu hintin, kahin peh jing lai in hin Gambih Executive ahung sese jong, chulanga hin hung dingdoh hitin, hiche langa hin lim, ikoi lou thil chu um hintin, lim khatvei beh kilau hitin. Hiche chu eiho dinga iphahnau achaina hung hintin, tun tohkhompi Gambih Executive ho jouse hung dingdoh uvin lang, hiche thilpeh hi peu hitin, lim ikilau le, hiche chu eiho phat chaina hung hi ding tante. Kipa umin, iphahnau achaina lam hung hitan, tontho ten ana pang jing u hitin. Tua hi, nungah baby ama phat hung hintin, aman phat ahin nei chai teng le bepa phat. Bepan aphat ahin kilah chai teng, houbung la number 202. Bepa masang jep in, tunia, ilhahdoh nu, atehpu ding ahin, aman phat chomcha thumin, nungah baby ahung kichai chai ahile aman phat hin lan tin, chujou teng le bepan phat hin kilah pai din kahin hetsah e. Psalm number 121, chang 1. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi. Pathen in eiho jouse dingin thahbeh phatthei boh peh u hen lang. Amasapen in hitobang phat pha eipeuva Pathen chu. Pathen chu thangvahna kahin pen, chuteng le, kal le tol lai hijongle, eingailua, hung kikhom cheng cheng, front line hijongle, mi alangpia hi kicha ahin hijongle, eingailua hung kalsong ho jouse chunga, kipa thu kahin seiyin, chuteng le, hiche program te ho lolhin thei dinga taona eihin geldoh ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuteng le, panpi thei thei a eipanpi, chuteng le houbung mite ho ahin, chuteng le kakhanglai chankhompi te ho ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuteng le, tunia, tilkhouna le, vangthum pehna eineipi, Pu Minister chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chuteng le tunia, boina neiya hung kalsong jou lou ho, kaloi le pai hen lang, ka insung mite ho hen lang, koi koi hijongle, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jouse ahung lhah thei louva taonan eigeldoh jing uvin, chuteng le Tuni hi kipa nikho ahi. Hijongle ka upa hi kei chunga chapa hi ahung thei poi. Hijongle ka u ahung lha thei in, hijong, jeh chun ama teni chunga jong atum beh in kipa thu kahin sei in. Ama jong tu hung lha thei le chun sung. Kikim le chun nop mama ti hin, hijongle ama hung kalsong thei poi, hijongle ama jong panna thei thei a, eihin pan ho jal in, ka u tuni hung lha thei hijongle ama chunga jong kipa thu kahin sei. Chutengle, tuni hi, Ka pa hi um le phacheh ding ahin, hijongle Pathen in alei hinkho atep phat chu lhing in ana che masa ta jongle, hijongle ka nu in, chaga jong ka kisim pouvin ajeh chu, ka nu hin nu le pa ti goma ka nei u ahin, ama jong alunglen mama in, insunga gentheina, hahsatna dimset um jongle ama hin ashare ji lou ahi tia chu. Lungthim a ti koi jeh a, ivang a chu, apam langa chu, keiho koma hi alhasetna hi lungkhamna, lunggimna hijongle ashare ji poi na man achang cha hi thei kipo in jeh chun ka nu chunga jong kipa thu sangtah kasei in, ama hi ka pa umlou chungin jong hin, ka khat khat ka he in ka pa umlou chungin jong hin, ama hi mi akap in, ama jong hi akap in chomkhat jouvin ahung dingdoh kit in, hiti chun mi jouse akap jouse chu kap ngauvin, ama hi akondoh ding kona jong taona toh vai kondoh khom ahin, tuni mollim jongle Pathen koma Pathen in atep nikho phat alhin jeh a kilah ahi tia isan diu, ilhaset lou diu, taona joh koi tabang ka ngailui, ka lungset e ti jousen insunga hung lut uvin tin, insunga chun mi hiti chun ahin kou lut in hiti chun maicham ka sem uvin. Ama hi apotna lheh vangin chun, khosung mi ahin, insung mi cheng ho chu ama hin athoh hat dan chu hitia chu, apohgihna te ho chu alungthim sunga akisel in hiti chun, mi thoh hat ahi ti chu kasei nom e ka nu hi. Chuteng le, hilai kahung lhun kum u 2007 in jong kanao aneo pen nu hi ana bai kit in ama bai chungin jong hin kakap uvin. Jongle ama hin ipi sei kit nam tile, Pathen in napa umlou ahi phat na, alang bai tabang ahi phat na hi, cha gup hi sin jou ponte ati jeh a, aphatna ding lama akisan kit ahin, sin jou ponte tia ama hi akilah ahitai, Pathen koma che ahitai, imacha lhasetna nei pontin, imacha kap jong kap hih uvin tin chun, hitin chun, kakap min hile, hichu keima kom cha tah chu ahin sei ahin, hijeh chun kanu hi mi thoh hat tah, heno tuni phat ni hin mi nu lolhing tah nahi chu kasei nom e. Anu, nang jal a hi chu tunia hilai muna kadin thei hi, nangin Pathen, Pathen taona toh kithoh a, hitia na hinkho khah uva, hitia chu taona toh gentheina hahsatna cheng na hin thoh a, hijongle Pathen bel jing puma, taona kibulphu det tah a na um jal a, hitunia hilai muna kadin thei ahi ti chu kahe ahi ti, chuteng le, Henu, na mantam e, chuteng le minu lolhing tah nahi ti chu kahin seinom e. Chuteng le, kaneo a kona, hitia chu kanu le kapa tobang banga kana gel, chuteng le kaneo a kona kei toh kanaonu ahin sin a. Hitia chu education lam hihen lang, ipi ipi lam hijongle hitia chu class 10 tokah eihin veching jing, tuni hi kapi vang ahung thei poi, hijongle kapi chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le, kapu chunga jong, hepu kakipah e, Pathen in natoh ga Pathen in natoh phatna hoa Pathen in kipaman napeh hen ti chu kahin seinom in, thu jong kasei thei poi, jongle tuni kakipah mama jingin avel vel in, ho jouse chunga tunia hilai a hung kikhom ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chuteng le houbung langa kakhanglai chankhompi te ho tunia decoration ho eipohdoh piu, banner te ho ahin, chuteng le la ngaitah ahin sahdoh piu ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, chuteng le houbung deacon board ahin, houbung mite ho ahin, cha le neh thei tunia refreshment a dinga ahin pohdoh piu ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e ti chu kahin seinom ahin, kasei lhinglou jong um maithei ahin, kasei lhinglou um kha jongle neihethem un lang. Kalung hi angol jingin, imacha jong kalunga aum thei pon, jongle kasei lhinglel um a le neihethem un lang, kasei kha, keima phat chu hi, chuteng le. Keima phat chu hichan chu tante, kakipah e. Tile, sona kona program na kigonga, boina imacha umlouva, gelsang hoi jo le pha jo a, phat to hei pi va, Pa Pathen kan thangvah masa in, ken kan seinom chu imacha dang hipoi tuni hi. Ken jong mimol ana kihi in, hetdoh lou tampi ana um in, ka jong hi baby nu koma themkhat pia, na insung mi le na houbung mi, na sopi nau, ana piu ti ding dol hin che, kana bol man tapon. Che chun baby nu koma ngaidam kan kithum in, pute, pite koma. Che kan pe thei to lou jeh chu ken ka kan chang ta chu ahi. Baby pate pute ho ahin, chuteng le chun khosung outreach ho nahiuvin, jaum tah che. Pastor pa kona, alhacha jouse, che, laiya houbung mite jouse, tun keima tah in, kiphatlam pum le ngailutna nei puma, jing nikho le hin hung lhauvin tia chu, tepna nom kan nei hin tin, jingkah le nahung a le chun, mi jat nahung am, ahung nom jat jat hung jing na kho poi. Neh le chah chu ken lang khun jingkah nahung le, mi jat nahung ding tin hetsah le chun ken kana gon ding na. Tia chun, bolkhel um nom in thil in bol le, koi ham khat pa thusei hile, tu chung hi ka mou la apatna ahin, aban jong um kit talou ding hijeh chun ken jong hetkhel tampi kana nei na hijeh chun, lungset tah in jing le, ahung thei chan chan, che, Kotlenphai houbung mite nahiuvin, outreach hin, chuteng le, baby nu le pa, pi le pu te ho jouse nahiuvin. Ahung nom chan ahung thei ve ti chu. Ngailutna le jana nei ta, Pathen mina kan tep nei ve chan chu tante. Kipa umin phat masan, phat hoitah, dama eichelhahsah uva, ikinte ho dama eichaisah u, Hatchungnungpa Pathen kathangvah in ahi. Ngasi eikhoibu, imu ngasibu nungsibiduna, Baby gi send off gi thoram asida, eikhoibu ningsingbiduna, eikhoina invite tourakpagi makha ponna noina lakpiraga program mapung phahannaba saruk yabibagi lakpiba makhaigi mathakta eina ahanbamakta haraoba phongdokchari. Kipa umin, Pathen in eilungsetnau jal a kin hi damsel le lolhing tah a ichai thei u ahin. Avel velin Pathen thangvahna kape nomin, khatvei keiman lungna chimin Hallelujah hin samin katin, nangho jousen Amen hin tipeh uvo. Hallelujah! Kipa ume. Mihemin agon hijongle Pathen in phasah lou a le kin ho hi lolhing lou ding ahi jeh chun Pathen in eimapui uve ti hi avela igeldoh u ahin. Kin a dinga ana kigel nikho a pat a, alam lama pan hinla, adeh a, hiche lai KBC Central Church Molnoi Area, houbung deacon ahin, pastor pu ahin, ana kisei a, program hung kigong khom ahin, hiche toh kilhona, eiho tunia minister lhahna kin a eipanpi u, kin thempu, pastor pu chunga ikipah uvin, chule ama tohkhompi houbung lhacha ho, deacon ho jouse ahin, chule program a hung lhakhom mipi ho jouse ahin, tu le cha, ahiloule nu lam, hihen lang, insung mi dang dang, hichea dinga kin kibolna a pan nasatah a lam chom chom a hinla ho jouse chunga kipa thu seithem lou hijongleng, kakipanau jal a avel vel a kahin sei u hi alhingseh e tin neilahpeh diuvin kahin tem uvin ahi. Houbung in mite, kin nei ho, hitia Pakai mina houbung hetthei a, gollhahna, ahiloule golvah ijakai bol ho panpina, kilolna dungjuia eina peh u, keiho jong kakipah lheh jeng un. Chule youth te hon jong a youth chankhompi kilhahna kin dinga phatesel a toh dinga lom hihen lang, Pathen vahchoina lasahna hihen lang, ahiloule lam lama decoration hijongle ijakai a angai le apoimo jousea pan nahin lah jal un jong youth te chunga jong kakipah in, kakipanau insung miten kahin phong uvin. Chule khosunga jong, houbung umna chung chuna jong, khosunga jong insung, inkho langa kin kibolna ijakai a jong, village authority hihen lang, hing le kom ho jouse hijongle, insung mi keuseh chu kilhing jou ahilou jeh chun, nangho jousen ngailutna jal in panna thei thei a nahung pang cheh uvin ahile, program hi houbung chule khosung miten neiha kithopi nau, neipanhu nau jal a ilolhin u ahi jeh in, nangho jouse chunga kakipana toh kilhon in, nangho jouse jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tu le cha hihen lang koi, tunia iphondoh jouseu hi, kipa thu tamtah kisei nom in hijongle, kisei jeng jongle, hita chu lhing jou dih lou ding ahin, akisei lhinglel, akisei hei i um khah uva jongle, insung miten nathilpha bolnau jouse chunga kakipah uvin, Pathen in nathilpha bolnau avelin phattheina boh u hen lang, thilpha Pathen lungdei tongdoh a, mi a dinga panhu thei jing dingin namangcha jom jing tauhen ti chu kahin seinom ahin, ichan chu chomlam tah a kahin sei hihen lang, jaom tah, tunia minister a eipanpi u, Pastor Pu, thilpehna hin nei dingin, mi unu Chongboi aman hung pen tin, hiche Pastor Pu hi kipana jal in pon khat kahin silpeh diu ahin, chule houbung chunga jong, tunia kin ineipi nu, ama hetjingna dingin, gift neocha khat houbunga dalhah ding toh kahin nei un. Aman, ani tah in eilahpeh kop jing u hen lang. Pastor pu lungset tah in hung din. Houbung sunga pan eilahpeh u, kipana kahin phondoh nau ahi. Chi, khat jong hin na, adang, le treasurer pun hung la hen. Kiu e. Deacon khat pinpin na. Nge le ong. Hiche houbunga kipa thilpeh a kahin peh u hin tin. Chule houbung sunga, houbung thalhenga kin a dinga program kigonna hi hen lang. Ijakaiya deacon lah a hiche kin a dinga, hiche kin a dinga houbung thalheng in kingense, houbung thalhenga kingense, pan eilahpeh u, youth nu program semna hi hen lang, ijakai hijongle, ama amopohna hijeh chun kipa vetsahnan, envelope neocha khat kahin peh nom un. Abana, ding peipei ta di hen lang youth lamkai hijeh in, youth te ho, BYD hon decoration hi hen lang ijakai, lasah hijongle boitah a, aphat nu ahin todoh a, ahung kimanchah nau jal a, kipa thu kahin phon nau kahin peh u hitan ke. Hichan chu chomlam tah isei u hi hen lang, sei lhinglel um kha le, insung mite ban vang, insung mite vang hi naboncha chunga kakipah uve ti chu kahin sei hitahen. Kakipah e. Kipa umin, iphat nau achaina lam hung hitan, Pathen jal in, achaina lam eimusah uva program damsel a eichaisah u Pathen ahi jal in thangvahna maipeuvin, ihung kimanchahna sung uva mihem hina ibol khel u, ilunggel uva hiche hitile iti ho jouse ngaidam kahin thum in ahi. Pathen thangvahna dingin houbung la number 202 hichun asao hitin, phat khumkhana taona le chadonna dinga taona hi Pa Jamlal Mate Deacon aman ahin nei ding ahi. Tun la chu Pathen jana dingin asao hitin. Ingai Pakai Jesu min. Nache nahung le nachan a. Sumil hih in amin ngei. Amin ngei lutah chu. Kivop jing in nalung in. Amin ngei lutah chu. Kivop jing in niseh in. Jesu min kivop jing in lang. Ama chu lum in song in. Nachanga navale na a. Ama min in tao jing in. Amin ngei lutah chu. nop jing in lang. Hoichan a che jongle chun, asei thu gel jing le chun, nalungmong jing jing tante. Jesu min kivop jing in lang. Hoichan a um jongle chun, athutep thenga kinem in. Pastor hi in amin theng. Taona nei u hite. Kakipah uve Pakai, tuni nikho in nungah Hatneiching kin gon lhahdohna program kahin gon te ho, nangma jal in damsel chan kahin chai thei tauvin ahile kakipah uvin, Hallelujah tin namin thangvahna kahin peuvin ahi. Pakai, nangin tuni program kakimanchahna sung uva, chomcha hijongle, nangma deilouva kabol khau, kasei khau um kha jongle, nei ngaidam diuvin nanga kataovin ahi. Chule Pakai, nangin jing nikho teng jongle hin kin loupi tah anei na diuva hin, na lhagao in hin kithopi a hin panpi a, keiho dei sangsang le keiho gel sangsang a hoijo le phajo a kinte ho achai theina diuvin jong nanga kataopi jo kit uvin ahi. He Pa, hiche kin hi kahin chai teng u jongle, chatui te ho kahin kilhadoh phat u le kahin donkhom diu ahin, hiche chatui te ho jong hi nangin keiho jouse a dia phatthei hin boh a, damtheina kanei theina diuvin namalsomna ngaiyin nanga katao kit in ahi. Naiya gamla hung kalson sopi u le nao ho, hilai mun dalha hung kalson ding ho jouse jong, a in mun cheh u lhun tah a na lhagaovin khat cheh in hin umpiuvin tia, chonse le thina ka um laitah uva, thisan thengtah ilhatdoh uva, eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. O ka nao boinu, Pakai jing keipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi sel in. Sing sung le Pakai lunglhaina in. Lampi